Тахана вайна 29-гӀа май 2024-гӀа шо ду. Шуьца Орци Аслан, ну, канал Реалити YouTube чохь. И канал Аслан Арцуев TikTok. Марша догӀийла ша дерш. Тахана вайна 16 сахьт 6 минот яьлла Берлинара хенца, ЖахаргӀалара хенца 17 сахьт 6 минот яьлла. Ша вега марша вогӀийла. Такс. Тахана кхари де ду, ва алейкум салам, ларам бе. Так, ой, YouTube нормально болх беш ма юй. Таханлера сайн стриман цӀе «Руснянан атомный ракеташ тоха там бу» аьлла тиллина ас YouTube чохь. Сайн таханлера стриман. ТӀаккха иза кхидолу вай хьалха дуьйцург вай тахана. Шайн хаттар далахь, хаттар язде, Нохчийчохь дацахь, Россия шаьш дацахь. Комментарий язъе, яржае вай ссылка шайн аьтту болчо. Юха боху, Россия воцуш вуй, Нохчийчохь воцуш вуй. Аса хӀинца Украинехь долу хьал довзуьйтур ду шуна, гӀаьскхий штурм еш бу украинчун. 1300 муьжги вийна, лазийна ву дӀаяханчу суткехь. 8 танк юхайна, 33 боевой бронированный машен, 37 артиллерийский система, шиъ РСЗО, 28 БПЛА, 56 автомобиль техники, цистерни, 20 спецтехники. Слава ЗСУ, эр ду кху тӀехь. Слава Збройным силам Украины, Вооружённым силам Украины. Иштта хьал ду, министр обороны Украины ву церан, цо тахана къамел дина, 500 эзар, 500 тысяч эскар вовшах тоьхна гӀаьскхаша. И цхьана диканна боций ма хууш ду, цхьана хӀуманна кечлуш бу-кх уьш дац. Россия Украинехь соцур ца хилар гӀаьскхашна билгалдеш-м ду, целый Европа хьайоккхур ю бохуш лелаш-м бу. Совершенно верно, ларам бе. Абсолютно так. Россия соцур яц, Россия соцур яц, Европа хьаяьккхича соцур яц, ю Американ туьйсур ю, кхерамаш туьйсуш йоллур ю иза. Европа хьаяьккхинчул тӀаьхьа, бакъдерг дийцича. И вариант царна ца нисъяла мегаш ю. Но хьан хетарехь доцуш, вайна уже гуш ду иза, Нохчийчуьра уьш дӀабуьйлабелла, Советский Союз йоьгӀанчул тӀаьхьа, Нохчийчуьра, дуьххьара Нохчийчуьра тӀелетта уьш. Дуьххьара-ма, самый Советский Союз юхуш хенахь, самый пик цара еш хенахь, Приднестровьехь бира цара тӀом. ТӀаккха плавно уже демократический Россия ю бохуш йолу, демократия-м цкъа а ца хилийра царна. Вайна тӀехь болийра цара и шайн тӀом дац. И сен деш дара, Ӏаяц дуьйцуш а шуна хеза хир ду. Разойтись, чтобы сойтись. Цкъа дӀайса а бойла, хӀинца шайга ю хьалагулъян гӀерташ ву уьш. Хьалагулъян яр ю, кхин церан кхечу агӀо иштта лела аьтто а бац церан. Иза кхета мела а ца хуучунна хала ду иза, но вайн нохчашна-м хаьа иза, уьш муьлш бу, хӀун ду вайн девзана. Церан задача, церан хӀинца муха эр дара, хӀинца крокодил юй, крокодилин аша бурц яийча хенахь, юур ма яц цо бурц, лийр ю иза, бурц яеш хилча. Цунна жижиг деза, цунна дуккха а жижиг деза. Иштта система ю Россия, ша государство ю иштта. Ша система ю, не просто цхьа президент веана церан, я цхьа генеральный секретарь веана церан. ХӀан-хӀа, иштта система ю иза, иштта построена, ша йолу система иштта ю. И либо они дальше завоёвывают и убивают, как развиваются, либо уьш совций развиваться ца деш. Бакъонаш лой цара шаьш хьаяьгӀа йолу территория, ша Ӏаш болу нахана. Всё, уьш дӀагӀур болуш бу. Ницкъаца, кхерамаца, коррупцица, цхьа боьхалца совца ца вича, сага соцур вац Россия юкъахь. Потому что Россияс о дуьненна луш цхьа хӀума дац. Я дика дац, я хаза дац, я говза дац, цхьа хӀума дац Россияна луш дерг. Россия раковый опухоль ю, онкология ю. О дуьненна латта тӀехь Дала цхьана хӀуманна онкология ма кхулли, и цунна цхьана хӀуманна кхоьллина ю. Суна хьан хетарехь, гӀаьскхи сен кхоьллина? И империя юй церан, Российский империя, сен кхоьллина ю, масийтта бӀе шо ма ду, и кхоллаелла, йоьда, развиваться до. Хьалха цхьана хенахь монголаш, татараш болуш хенахь, монголаш болуш хенахь. Цул тӀаьхьа юха европейцашна карагӀан, европейцаш французский мотт буьйцуш, кхин буьйцуш болуш хенахь. Всё время адам хьийзадеш лаьттина ю-кх иза. Монголаш болуш, хӀара европейцаш бу бохуш хенахь, карахь йолуш хенахь, юха коммунисташ баьхкина, коммунисташкахь и долуш хенахь, хӀинца демократаш долуш. Всё время зулам деш ю Россия. Россия гойтуш ю вайна Дала муха хила ца веза. Россия гойтуш ю вайна Дала специально иштта и боьхалла кху дуьнен чохь цӀаноца нисъян иза, цуьнан мах мел бу хьажа. ТӀаккха вай, соьга хаьттича, хӀинца суна нохчо волу дела ца дуьйцу ас иза, иштта суна хьагуш йолу наблюдение, цу жима къам далахь, муха а далахь а, дуккха минусаш долуш къам ду вай, как любой къам санна, цхьа а шеко яц цу тӀехь, адамаш ду вай. Амма вай нохчийн къоман цхьа нравственный чистота, оха гӀаьскхи маттахь аьлча, цхьа цӀано йолуш, цӀена долуш къам ду. Иза кхечу къоманаш юкъахь Ӏийча, кхин къаьмнаш хьайн гича бе, кхетар вац. Дуккха а ду дика къаьмнаш, хаза къаьмнаш, дукха гӀиллакхаш долуш, хаза долуш, гӀаьскхи санна боьха, имперский гӀаьскхи санна боьха цхьа а къам дан а дац кху дуьнен чохь, суна хьан хетарехь дац. Амма вайга хӀинца уггар боьхаллий, ну, вай, может быть, уггар цӀена дацахь а, ну, почти уггар цӀена долу вай, иштта вовшах тасадалар нисделла вай. ТӀаккха хӀинца вай къардала деза цу боьхаллан. Не просто цхьана гӀаьскхашна къарлуш ву хьо, цхьана къоман къарлуш ву хьо, хотя кхечу къомана, кхечу дикачу къомана къарвала сан маста яц, оха иза желание яц, дац. Цхьанина къарвала, цхьанина йор лай хила сан цхьа а желание яц, я хир а вац. ХӀунда аьлча и хиллачул тӀаьхьа тӀаккха уже нохчи хуьлуш вац, хуьлуш верг дац. Иштта хьал ду, вайна хӀара хӀума кхета деза, но хӀинца кхеран лаьтташ долу хьал муха ду хӀинца, потихоньку комментариеш йоьшур ю шуна. Хьал муха дуй хӀинца хьагарехь? ГӀаьскхаша уже кийчам бина, полностью кийчам бина атомный бомба тоха. Караганов ву церан один из главных идеологов ву бохуш цхьа убийца. Цхьа фашист ву-кх иза, убийца ву вац суна пока ца хаьа иза, но шега вевелча вуьйр волуш ву иза, как любой русский имперец. И уьш хӀара дуьне кхийро гӀерташ бара атомный бомбица. ХӀара дуьне, бакъдерг дийча, цара кхийр дира. ХӀара дуьне Америка, Запада дика цецъяьккхира цара. Но царна ца моьттура шайна иштта явно угрозаш етташ, атомный ракеташ американский президенте вилла, цуьнан цӀено долчуьнга Путину дагадогӀий шу выступать деш хенахь, шайн цхьа хӀун яздина супер ракеташ ю, аьлла мультикаш яьккхина, цхьа компьютерный графикина, и ракеташ американскец, цу хенахь Трамп вара моьтту суна, цуьнан цӀено тӀе йогӀуьйтуш ю шаьш. Йо, даиманна церан журналисташа массара кхайкхадеш ду-кх атомный бомба тухур ю, атомный бомба тухур. Кхийро везаш ву ша вига. Кхийр бина. Постарались, получилось, запугали, да? ТӀаккха вукхара хӀун до, окхара кхузахь болчара хӀун до? ТӀаккха цара ойла йина, аха, мегар ду тӀаккха, шайн закон ма дуй, хӀорш законца бехаш нах бу. Иза ду кхеран. Мел чӀогӀа минуш дукха дала, кхара шайн закон лардо. Кхара шайн закон лардеш хилча, и лардан дог догӀу иза. ТӀаккха иза кхин биргал хуьлу, хьо низам ларадеш ву, хьо вогӀуш вала, хьан пачхьалкх, хьан къам успешно хуьлу, богатый хуьлу. Не цхьа король вогӀий, вахой шен луъург леладеш. Массарна цхьатерра закон долуш. Президент ван вогӀий пхеа шарна, вай махкахь пхеа шарна ван вогӀий, дӀа шен дӀа цӀа вуьйда, цул тӀаьхьа кхинаг хьан вогӀу. Иштта хила дийш ду, хуьлуш дерг къомо хоржуш хенахь. Цунах олий демократи. Къомехь ду бохург ду иза. Кхера чӀогӀа беллачух тера дац уьш, амма шайн доктрина ю кхеран, шайна угроза ялахь, дуьхьал тоеш. Полностью вукху кхара Западо кийчам бинчух тера ду. Эца Украинехь и герз хьедеш, сецадеш, цхьа цунна растягивать деш, и болх бара, хьан хетарехь шайн кийчамаш беш, шайн хӀума хан растянуть еш, шайн бохуш божа. И окху шарахь тоха мега иза, гӀаьскхаш шайн кийчам бина огонь хьаеш хилахь. Я Трамп веанчул тӀаьхьа Трампо тоха мега. Трампо тахана къамел дина, ша президент волуш, Китая Тайванна тӀелеттаьрий, гӀаьскхий Украинан тӀелеттаьрий, шаьш атаковать йийр яра Москва, Петербург бохуш къамел деш. Атака йийр яра ша. Атомный ца боху цара, но гӀаьскхаш атомный хьатухуш хилахь бен тухур яц гӀаьскхашна атомный. А вуьшта гӀаьскхаш цхьа кхидолу герз, кхидолу хӀума а лелош хилахь, царна массово, да, тӀе кхийолу ракеташ а юкъегахь тоха. Иштта хьал ду вай, хӀинца шу комментарий, вай стрим дӀалур ю-кх вай тӀаккха, Дала мукъ лахь. Дала беркате йойла кхара вай къомана а, вайна а, массарна а. Так, юьйшур вай шу комментареш де. Ассаламу алейкум ещё раз из Татарстана. Сегодня не будет на русском. Шафикова, пожалуйста, ва алейкум ассалам. Пожалуйста, не пишите, что вы откуда вы. Понимаете? Сегодня на чеченском языке будет стрим. Просто не пишите, это для вашей же безопасности, пожалуйста. И респект вам, Татарстан. Так, ассаламу алейкум. О, дика ву, Далла бу хастам. Ва алейкум ассалам. Садула, марша вогӀийла хьо. Асан, считаю, главным рупором этого апокалипсиса выступают Дугин и Караганов. Вполне может быть, Садулав. Очень даже. Ну, Дугина, ну, да, ву иши, вар иши. От одного достоверного источника я слышал, что это до 2030 года должно произойти. Ну, иштта нисло кхин тӀаккха до 30-го года. Трампо тухур еш хуьлу кхин тӀаккха. Трампо тухур ю бохуш къамел ду кхузахь хьадеш дерг. Ша тухур ю, именно атомный бомба ца боху Трампо. И тӀаккха гӀаьскхаш хьатухур хьоьжуш Ӏаш ма буй ваша, кхеран бакъо яц ваша, низамца бехаш нах бу. Амма гӀаьскхаша суна хьан хетарехь кийчам бина баьлла полностью. ХӀинца гӀаьскхаша шу дийца долийна. И атомный бомба тухур ю бохуш долу къамел дан ца оьшу вай бан буьйлабелла. Кхидий шу? Иза уже кийчам бина бохург санна хийта суна. ХӀунда аьлча гӀаьскхаша мел дуьйцург нийса юхамаччахь ду. ТӀаккха хӀинццалц чӀогӀа ракеташ тухур ю бохуш хенахь, цхьа а вист ца волуш Ӏийна уьш. ХӀинца шайн ша болу кийчам уже чекхбаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха хӀинца деш долчух тера ду-кх церан къамел шаьш. ХӀинца тухур ю шаьш бохуш. НАТОвский пачхьалкхашна, Польшин тоха мега, кхечарна тоха мега, ну, хьан хетарехь Украинан тухуш. Шай уже шай гӀуллакх дӀадоьдуш ца хилахь, Украинан тоха мега, тӀаккха сразу царна юха тухур ю, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Посмотрим, посмотрим. Мы будем наблюдать, Леон, и вас уведомлять, мои дорогие подписчики, мои соратники и единомышленники, ду-кх вай. Шавиг подписчик хила ма ца Ӏе вай. Шуна аша тидам бини, тидам бина хи хир бу аша, тидам ца бахал ду къоман. Кхечу нехан стримаш чохь хӀинца чу а буьйцуш, кхара соьга яздеш дерг, яздеш цкъа цхьаннена гиний шуна? А? Суна-м ца гина. Оццал дийнахь хӀора стримехь хьа а бохуй, окху чохь ша долу хӀума соьга яздеш, ша дерг а, короче, буьйха, цӀена, кхидерг, важа дерг яздеш бу. Ца гина ларам, Дела реза хуьлда ларам. Ца гина суна, ца гина хьуна TikTok чохь дукха ца го ларам, окху YouTube чу ваьлла хьажало. ХӀинца хьагулбалаза бу уьш, ну, жим-жим хьагуллуш бу. Иза бохург хӀун ду? Ас хӀума ца до олу цхьаццолчу, хӀун дина гайта олу. Ас хӀума ца дина, но цхьа хӀума-м дина ас, цхьа хӀума. Шуна массарна а цаьрца воцучунна цара хӀун леладо, мелочь тӀера дӀаволавелара комментарийш язде. Кхидолу хӀуманна тӀера аша тидам бан, шу бӀаьргаш далахь, шу анализ я корта а балахь, шуна ца ган йиш йоцуш хӀума ду. Кхин хӀума дац а, цаьрца воцучунна цара деш дерг. Представь, сан армеш яц, сан батальонаш яц, со президенташ вац, со рядовой человек, рядовой председатель правозащитной организации. Всё. А суна еш йолу атака, представь, Ӏедалан претендовать деш вац, я дийр долуш вац. И всё равно, и хӀунда ду? Вай бакъдерг дуьйцу дела, вай цаьрца доцу дела. А кхин дӀавегга, или он не представляет для них никакой угрозы, потому что цо дуьйцуш дерг до конца бакъдерг ца хуьлу. Либо он церан саг ву, иштта нислуш ду. Массарна а хуьлда вайн, амин, амин. ГӀаьскхи агентура ю болх беш, Аслан. Дера ю, ларам би, дера ю, дера ю. Так, мичахь вара кхузахь, нохчи ма вара кху соьга цхьа яздеш. Кху чохь вара я? Аха, вацара, кху чохь вацара, вац. Трампо песок ца тоха, и кхин цхьа а хӀума тоха, са ма дац иза, керт онда ма ву. Сармак, Трамп вац ахь вуьйцург, Байден ву. Трамп ма нормально, дика физической форме ву пока. Ну, баккхий бу уьш, царна иштта варий, вуьшта варий, гӀийла варий, дӀа ца валури аьлла, ваьш ца веш, хӀума ма ала. Бер долу ханний, къанвелла ханний, вайн массарна хилли тӀекхочур йолуш ю шуна, валаза висанчун. Цундела шайна тӀе кхочуш ца хаьа шуна. Главное, корта дика бу Байдене. Байдено дӀа а хӀуттий дац, часами къамел доккху, цифраш по памяти дац, дукха ма долуш. Цуьнан корта бу главное, цуьнан опыт ю. А то, что физически крепкий церан армеш ма ю. Байдено ша тоеш ма яц, я Трампо ша тоеш яц. ДӀа а яхьан ги а дац. Церан ма ю самый мощный кху дуьнен чохь. Цкъа история человечества, адам кхолладеллачу дуьйна дара дуьнен чохь. Цхьа иштта мощный, иштта ницкъ болуш, о дуьнен чохь шен луъург хьадан йиш йолуш арми церан санна хилла яц. Ай НАТО бохург вообще шаьш масийтта пачхьалкх ю. Иштта хӀума ду шуна. Так что шу Байденах ца даьша, гӀаьскхи Путинам царна тӀаьхьа вар куьг эцна, куьг дала гӀерташ царна тӀаьхьа вар лелаш ву шуна. Когда будет на русском? Обязательно приду послушать и другим умным людям посоветую. Берегите себя. Спасибо, Айгул. Завтра будет, завтра. Да, завтра я на русском проведу. Приветствую, слава Ичкерии, слава Украине. Удачного информативного стрима, хорошего вечера. Дуже дякую, Дометиев. Героям слава. Всем шалом, шалом, Рома, шалом. Аллаху акбар, молодец бу. Циган са массарна хуьлийла, Алла реза. Амин, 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 амин. Хьайна вита и Байден боху. ХӀун дина хьуна Байдено? Хьуна Байден иштта оьгӀазвахана. Оцу Путинана хӀумма ца олуш, Байденана олуш. Путин веза шуна, везий, я хӀун ду, хӀун хьал ду шу цигахь? Байден сардини, Байденс шуна хӀумма ца дина. Байдено хӀун дина хаьий шуна, а? Байдено хӀун дина хаьий шуна? ХӀинца иштта аьлча-м Украина независимый яций, хӀарий важий эр ду. Но Украина тахана лелош долу сурт, тахана союзникашца леладо сурт дац Украина лелош дерг. ТӀаккха цхьа хӀума эр ду ас, Верховный Радано вай Ичкери признать яр, иза Байден волуш хилла ду шуна. Ас Байдено дайтан ца боху, Американо дайтан ца боху. Энтони Блинкено дайтан ца боху ас иза. Но хӀинццалц Украину признавать дина дац, хӀинца даже цхьа бред лелош ю цу чохь, вай чеченский вопросах лаьцна дац. Цундела Байден нормальный парень ву шуна дац. Вайна вообще бе вац, Байден вала, кхин вала, и вайна дуьхьал ваций, вайна разница яц. Ас хӀинца, Акбар, дийца ма дийца, хӀун дина Байдено. Байдено Руснен дуьхьал герз а дулуш, Байден волуш хенахь Украинано вай признать дина, дукха хӀума дина Байдено. Аллах Дала могуш-маьрша кхин дуккха а вегӀийла кхин иза. Кхин дальше цу Россиян бале волийла кхин иза. И дукха вай дац. Так, Россия проиграет. Ну, трудно с этим поспорить, конечно, да. Аллахо бекхам бойла боху Акрам Богатырёв. Амин. Массарна бекхам бойла кхойн. Дала вайн мел динчун. Пусть Аллах воздаст каждому за его деяние, по его деяниям, да. И американский байракх ма чӀогӀа гӀазкхашна, гӀазкхашна бохк белчани, ма чӀогӀа новкъа ю кхи американский. Туркашна, цхьа суьйлашна чӀогӀа новкъа ю иза байракх дац. Йитлаш, йитлаш, чӀогӀа дика кхошу шуна иза. Байден красавчик ву, Байден сила. Совершенно верно, нохчи. США мощь дела. Цу Америко вай 44-го ара кховса машенаш елла боху. Сармак, Сармак. Иза вай ара кхосса елла яц, иза вообще по ленд-лизу гӀазкхашна, немцашна дуьхьал тӀом беш хенахь, Второй мировой война елла ю уьш. ГӀазкхаша использовать йина иза. ХӀинца Билл Клинтоно 6,5, 6 миллиард, ах миллиард делара-кх гӀазкхашна. ХӀунда аьлча шайн ракеташа, шайн цхьа цуман и малой кровью аьлла. Цундела администрация Клинтона вай признавать йийр яц, ас йийр яц, например, иштта вайн дуьхьал лаьттина йолу. А кхидӀа берш абсолютно вайн цхьа а гӀо болх бина бац, вайн дика болх хилларг боцург американчкари, англичанчкари вайн гӀо болх хилла бац. Суна бала хьагайта суна мичча тӀехь цара вайн гӀо болх бина. Но вай дӀа а дахана цигахь, вай-м ца дина иза, вай жизни дийр дацара иза. Цигахь цхьаммо бех боцуш болу нах-м лелхийтара. Бакъдерг гӀаьскхаша дайтина дара иза, но и миска ӀегӀа а вина. Иштта нисделла кхин дац. Аллах храни Америку. Амин, нохчо, амин. И ду-кх шуна. Самый диканиг дац вай ала дийш дерг. Таханлерчу дийнахь вайн чӀогӀа карийна дерг. И ду-кх шуна. Ответ, какой должности ты видишь ЧРИ? И должность яц, Адам, пока и должность яц, со просто король мира хила лууш ву со. Кхетий, цундела ЧРИ суна готта хир ю, цундела король мира или лучше король галактики хир ву со. Мегаш дуй? И должность еза-кх суна. Аслан, вай цӀера молодёжь Украине дӀахьежар аьлла вист хир вацара. Дера хир ву-кх лараме, дуьйцуш Ӏаш ду дуьхьа хӀара тӀом болабелча дуьйна дӀа. ХӀара дуьйцуш Ӏаш а ву. Суна ца хаьа, кхин муха ала деза, цу нахе дац, ларло, кӀелхьардовла, дийцан кхин вай, дукхаза дийцан иза, суна ца хаьа цаьрга кхин муха эр ду. Дала Ӏалашбойла-кх уьш. Массо а агӀо дац, валлахӀи, вай предупреждать ца беш, вай царна са ца гатдеш-м дац шуна, иштта цхьана агӀо нисло кхара дац. Оккупация ду-кх вай. Одним словом, оккупация. Оккупация. Так. ЖовхӀаран ракеташ тоьхна американцаш боху. Ма ца тоьхна ЖовхӀаран американцаш ракеташ. Иза аьшпаш бу, ракеташ тоьхнарш гӀаьскхий бу ЖовхӀаран. Навести йина бохуш къамел деш берш, иза навести йина бохуш къамел деш берш, иза Удуговый Кавказ центр ю, туркашна гӀуллакх деш аьрбой лелаш болу. Турецкий издание ю иза, русскоязычное турецкое издание, специализирующееся на чеченской теме, да. И цара олуш хезна суна, кхин суна бакъдерг доказательстваш яц, но гӀаьскхашна ас Пол Гобале цкъа интервью уьттуш хенахь, в самом начале хаьттира цуьнга, Иштта аша американцашца жовхӀарен ракеташ тухуш, наводка еш и навести еш, спутник гӀо дина ма боху аьлла шена. И бакъ дуй аьлла шена, шена бакъ ца хета иза, но гӀаьскхашна шуна иштта хуьйтийла лаам лаьа, иза гӀаьскхий бац, иза Удугов иза информация дӀасаяржъеш ю, причём яржъеш фейковый сурт а диллина. Фейковый сурт а диллина. Джохар иштта хьалахьуьйсуш, Джохаран корта бу, дегӀан тӀе вета Нива ю, иштта хьалахьуьйсуш Джохар ву, и йохуш просто и ролик, и хӀу яра, хьалха хӀинца-м къаьстар яц иза, хӀинца-м яло иза. Хьалха къаьстар иза, хьалха хӀинца искусственный интеллекта и хӀума шайга яржалца, ну, специалисташка хьалха ялура иза, но хӀинца почти любойчуьнга яло иза. Цу тӀехь корта Джохаран дегӀаца непропорционально боккха бу цара дина долу сурт тӀехь. Со вара тешна, цу Удуговс цара юьтуш йолу пропаганда, тешна цу гӀайнахь лелаш, но суна иштта ца хета. Ну, гӀаьскхаша туркашна чӀогӀа лаьий ма хаьа суна, вай американцаш агӀо дӀа ца дерзийта. ХӀинца ас, например, кху чохь цхьа хӀума олий, американцашна, Закаевн гондахь бу-кх цхьа туркой хьийзаш. ТӀаккха Берлинехь вовшах кхетта уьш, цига вахана со, кхайкха-кхайкхина цара. Юха цигахь турок ву, нохчий турок ву ша бохуш ву, туркашна нохчий бу бохуш болчарна цигахь нохчий мотт бийцабелла, уже нохчий мотт бац царна хууш. Ну, ша ву боху цо иштта, гӀуллакх цара дац шайна малийна. ТӀаккха ас боху иштта Америка поддержать е еза хӀара важа аьлла, цхьа къамел деш аш. Соьга хьаьжча, турок ву иза. Да ты предатель, боху соьга. Предатель хьан ву хьо, и ву къамел ду, ахь деш дерг аша. Я, хьо мила ву вообще соьга предатель баха ца баха? Турк махкара хьан веана соьга предатель баха ца баха, короче. Шишта аьлла, ваха иза-м. Короче, делара цуьнан багарца аьлла гӀерташ. Иштта и къамелаш ду цара деш дерг. Уьш ша вай второсортный дина, за нас къамел дан гӀерташ. Иштта хӀинца туркой бу и къамел деш. Дац, туркаша, туркийн агентура ю вайна юкъахь. Туркаша вайна гӀо дина, туркаш боху ду, НАТО-но вайна гӀо дина, цхьацца, ну, Турцин агентура ю вайна юкъахь. Вайна юкъахь дуккха туркийн мотт буьйцуш нах бу вайна юкъахь, гӀумкий бу, ногӀий бу, кхин къаьмнаш ду вайна юкъахь Ӏаш, тӀаккха черкеш бу шорта Турцехь Ӏаш, тӀаккха нохчий бу хьалха дӀабахана цига Ӏаш. Уьш шаберш отуречиться дина нах бу. Полностью турецкий, уже шайн психология йолуш, шайн Турцин служить деш нах бу уьш. Да, винчу дуьйна дӀахьо турок хеташ, хьалкхена хилча, Турцин сагаттар ма дуй, нохчашна сагаттар дац. Цундела и вайна хаа деза, вайна хаа деза, кхуза Европехь бу и нах. Кхуза Европехь бу уьш. Уьш шайн цхьа жамаӀат шина. А жамаӀат юкъахь болу нохчий кӀенташка аьлла а суна. Шаьш Ӏеха ма дайта. Шу бусалба дин дуьхьий, пайхамар дуьхьий, Къуръан дуьхьий, Дела дуьхьий бохуш, иштта цхьацца хӀума шуна идеяш чу кхуьссу. Шу дац шуна оцу хӀуманна лелаш. Шуна-м шаьш ду аьлла хета и, тӀаккха аша хӀун олу, хьайн нигатте хьаьжжина олий. Дала гӀазот дан. Дала мукъалахь гӀазот, нигатте хьаьжжина хир ду и, Дала мукъалахь. Просто бух буьйшучарна а ойла езара аша, дац, хӀунда аьлча шу туркашна гӀо арадойла ду шуна, гӀо дан арадойла ду шуна. Шу нохчашна, бусалбачу нахана Турцехь яц шуна шариат. Цигахь конституция ю шуна, цигахь демократия ю шуна, цигахь религия отделена от государства ю шуна. Цундела шуна кхетийта боху шу, шу Ӏеха ца дайта. Вай турк ву хӀара, хӀунда НАТО юкъахь ву хӀара, хӀара хӀунда дина гу хӀара, олу туда-сюда. ТӀаккха хьо муха хуьлу, я хьо шариат строить деш ву, я НАТО юкъахь хуьлуш ву. Иштта цхьа путаница хеташ санна-м ца хета шуна, дац? И сенна деш ду? ХӀунда аьлча Кавказехь уже шайн влияние хир ю аьлла Турци ю охьахаа дагахь, дац? И охьа ма хиъна яц, цуьнан позици муха хила дагахь ю. Вайна хьалхара къамел дийр долуш, вай кхиъна дац, мы ещё не доросли боху. ГӀаскхашна бохбеллачара а боху иза, туркашца болчара а боху иза, дац? Туркаш бохуш ду иза, гӀаскхаша а бохуш ду иза, гӀаскхаш бохбеллачара карахь цхьа хӀума дац, туркашна тӀе болбеллачара карахь цхьа хӀума дац. Потому что хьо агент ву, хьоьга хьайга аьлларг хьо дан дезаш ву. Хьо и бохург деш вац, хьуна даже хаа ца хаьа, ахь хӀун до, оццул йолу хьуна участок хьалой, иди олу, а там дальше сидит там мозг, который координирует, тысяча саг ву цуьнан задействованный, и вот он шахматном, как шахматы, управляет этими людьми. Цундела шу нохчийн къоман пайда бан гӀерташ далахь, нохчашна, нохчийн агӀо ойла е еза. национальные интересы чеченского народа хила еза. А всё остальное это, всё остальное вайн зийне хуьлуш ду, вай кхидӀа дерг зийне хуьлуш ду. Так. Турция ма я гӀаьскхи агентура тоже. Церан цхьа проблема яц. Аша тидам бахьа, гӀаьскхи агентури, турецкий, Турцин тӀе болх бечари. Церан вообще цхьа проблема яц, вовшанца вовшах кхета, цхьаьна дилаш да, цхьаьна роликаш яха, цхьаьна шай обсуждать да. У него вообще никаких проблем. Потому что тӀехьа лаьтташ вукхун мощный турецкий спецслужбы, вукхун тӀехьа лаьтташ гӀаьскхи мощный турецкий. А сами они два винтика. Всё, дӀавало, иди олу, всё они делают. Уьш нохчашна дуьхьа лелаш бац. Уьш нохчашна дуьхьа лелаш бац. Уьш гӀаьскхашна, туркашна дуьхьа лелаш бу. А нам это не интересно. Мне это не интересно. Так, гӀаьскхи жуьгтехь байракхаш хьара оха американцаш чон юххе. ГӀаьскхи жуьгти байракхаш. Мусафир, ма чӀогӀа хьекъале хӀума элара дац. Просто кхинца развернуто дари а дац, хьа мысль ца кхийтара со. Шайн личный интерес долуш боху я. Совершенно верно, совершенно верно. Шайн личный интерес ю преследовать еш. Аслан. Аслан, и бага дӀаеанарг йийцчарна бен доцуша нах бу-кх вайна юкъахь шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш. Марш вогӀийла, гражданин Ичкерии. Абсолютно так, вайна тӀехь еш боккха пропаганда, вайна тӀехь беш боккха болх бу шуна. Вай хӀара разобраться дан дуккха къахьега деза кху тӀехь, кхета деза вай. Бу, вай нах тӀамна юкъе нисбелла, вай доцурш а ду шуна. Россияхь мел верг вац, образование чӀогӀа слабый йолуш бу шуна. Путинара Россияра, демократический Россия ю бохуш йолу. Хьаеанчу дуьйна да, КГБ Ӏедале хьаеанчу дуьйна да, цара къоме развиваться ца дайта. А вай хӀета-хӀета тӀамехь хилла, образование ца хилла вайн. ТӀаккха и образование ца хилар ловр дара вай. Вайн дуьйцуш дерг бакъдерг даларе, я бакъдерг дуьйцуш цхьаъ валаре. ХӀинца, например, ас эр ду-кх сайн кареш хилла йолу источники информации, основном Кавказ-центр яра. И Кавказ-центр юьйцуш берш гӀаьскхий бара. Запретить йина шаьш, важа дина шаьш, хӀара дина шаьш бохуш. Цхьацца йолу меттехьа ца гойтура Кавказ-центр, заблокирован олу. Цхьацца йолча, цхьацца йолу провайдер ву Москва, гойтура Кавказ-центр. Хьуьйжура со Кавказ-центре цига. И яра источник информации. Церан 90% бакъдерг дуьйцура, 10% аьшпаш буттура. Иза чӀогӀа важный момент ю иза, когда тебя гӀаьскхашна 90% аьшпаш бара, 10% бакъдерг дара. ТӀаккха дуккха а хьуна информация, хьо теша дуьйцучунах. Хьуна честный источник информации ма еза. Цундела со хӀун ала гӀерта, вайн дуьхьал йина инзаре дукха болх бу пропагандица, аьшпанца, фальсификацица, фейкашца. И вайна хаа деза, и вайна довза деза. И довзийта гӀерташ волуш ву-кх со вайна массарна а. Сайна а Ӏемаш а ву, шуьгара а Ӏема, сайна шуна хуург дӀа а дуьйцу, шуьгара сайна пайдехь дерг хьа а оьцу. А еши окхо босу, хьуна шариат дезий хотту цо. Юккъе сан жоп шен ца хилча хенахь, ахь еш ерг пропаганда ю, хьо шариат дезаш вац, тӀаккха хьо Аллахьан мостагӀа хуьлу боху. ТӀаккха хӀара мила ву тӀаккха гӀаьскхи пропагандист вара чу а веана, суна кху чохь комментарий язъеш Ӏаш волу. Забанить велли окху чуьра, дӀаваккхалара кху чуьра. Мичахь ву вай модератор дац? Ладно, модератор наб кхетта хир ю. ГӀаьскхи блогерш ба, тролльш яц. Троллики дац. Так, дика ду шу кхидӀа хӀума доцуш. Шайн мах гойташ, шайн мах буй. Вай церан болх бийр бу хьуна, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Гражданин Кирилл. Так. Мы не тролли, боху. Мел минот ю вай, 35. Ну, всё, нормально, дика развернуться дайтара шуьга. Окху тӀехьа вай шуна, садоуьйтур ду вай шуьга. Дика дац, ден. Дукха лер дика дац. Всё, нету больше, дац. Модер ло боху. Ло, модер елча, хьуна проблемаш йийр ю-кх церан. ХӀун хила, мича даха шу? Я ма яй шу, тролликаш? ХӀун ду аша? Кхин я яц шу? Всё, что ли, да? Через 20 минут хьайогӀур ю шу. Троллятина. Ассаламу алейкум, Аслан. Палестинехь гӀо деш бу русский, бакъ дуй иза, цунах хӀума хаьий хьуна? Ва алейкум ассалам, Якъуб. Суна ца хаьа гӀазкхаша гӀо деш бу бац Палестина. Террористаш буй Хамас бохуш болу. Царна гӀо деш бу ян хаьа суна. А палестинский къомаца гӀазкхашийн бала бац. Хамас бохуш йолу и церан хьалхаяьлла долу Ӏедал цу Палестинан къомо хаьржина ду иза. Царна гӀо деш бу уьш, да, это есть, верно. Царна гӀо деш бу уьш, царех бу уьш, цхьаъш бу уьш. Вайга цаьрца хила боху дац, представь, да, уьш. Вайга боху гӀазкхи поддерживать бе. Шаьш ойла еш дела. До того дӀайолу хӀума шу дац. До того дӀайолу хӀума шу. ТӀаккха Трампо аьлларг доьшу ас шуна, довзийта цхьа жимма. Трамп заявил боху, что разбомбил бы Москву и Пекин. Экс-президент США Дональд Трамп заявил, что разбомбил бы Москву и Пекин, если бы в период его президентства Россия начала боевые действия на Украине, а КНР напала бы на Тайвань. RTVI ю хӀара дуьйцуш. Об этом сообщила газета «Вашингтон-Пост», не уточнив источника информации. Иштта хьал ду-кх шуна, шен цхьана выступление къамел дина Трампо. Тохарам я ма ю иза. Цу тӀе ша дегара дали гӀаскхаш. ГӀаскхий шай охьаховшийр болуш бу гӀаскхий, шаьш ховшу бешачаг. Хамас управлять еш берш и кхоьллинарш шииташ-м бу. Шииташ-м бу, шииташ бу церан основнойнаш. Но вайна ма-хаъара, перш, иранчий, гӀаскхий юкъаметтиг чӀогӀа йолуш ю, вовшийн герзашца массо а гӀо деш болу. Цундела Путине день рождения ЧВК «Хамас» юй, ирано-русская ЧВК «Хамас» цара йина ю. Уьш церан нах бу. Церан нах бу. Ассаламу алейкум, ассалам. И ца хаьа кхаьрна. Хаьа, хаьа хьуна, ларам бе, вай дӀадуьйцуш ду иза. Дуккха а нах цхьа жимма критический мышление йолуш, цхьа причинно-следственный связь йолуш, цхьа жимма корта болу нах абсолютно кхето. Уьш жуьгташна дуьхьал балахь, шаберш балахь, Хамас хӀун ю, цара хӀун леладо дукхачу нахана хаьа. Даже жуьгташна реза боцучу нах бу-кх вайн юкъахь, дац, которые считают, что жуьгташа чрезмерный силу применять бо. Бан а бо, на самом деле. Ду чӀогӀа дӀахьокхуш бу цара, дац, шайна хьан динарг. Ну, царна динарг инзаре хӀума ма ду. А цигахь муха дара лаьцна долу хьал? Оцу Палестинана жуьгташна, палестинчашна шорта ахча чутоьхча, арабаш буй Палестинера, царна шорта ахча чутоьхча сектор Газе, уьш Ӏад Ӏийр бу. Шайгахь таро а хилча, яа хӀума хилча, кхин а хилча, тӀаккха и нападение еш берш лагӀлур бу, тӀаккха шаьш гӀо до аьлла цхьа. Начали их замасливать, дац, царна хӀума луш, дӀа а, са а, хӀума леладан буьйлабелла уьш. Цара динарг вайн 7 октября Путине день рождения долуш вайна гира. Путине йина подарок яра иза. Украинера дӀадерзадан, ша волу тӀом, ша волу бусалба саг гӀатто, ша вега хӀинца хьалагӀаьттина, у-у-у аьлла, чувада везаш вара цара, цаьрга хаьттича. Делан къинхетамца нехан хьекъал тоьа, кхара а дукха ницкъ тӀе тӀебилла цига, бакъдерг дийча, чтобы этого не произошло. Цундела цунах гӀуллакх ца хилар. Цундела церан цунах гӀуллакх ца хилар. А так, по большому счёту, ца кхетадала хӀума дац кхузахь. Цара лелош дерг. Уьш цхьа а дин дуьйцуш бац, нападение, муха дара, наводнение Аль-Акса аьлла, цӀе а тиллина цара. Кхечу конец Аль-Акса, зударий, бераш а дайина, бойда дӀабахана, шайн къоман чу бала беара. Шайн къоман чу бала беара. А хӀинца Басаевца сравнить дан ду-кх хӀинца, например, вайга дакъа лаца боху, цу Хамасо дайина долу зударш, бераш, вай цаьрца ду аьлла, вайца дакъа лаца боху. А Шамиль Басаевс хӀун дира? Шамиль Басаевс Россияхь бехаш болу нахана чу а вахана, царна зударий, бераш, церан россиянаш ма бара цо кӀелхьарбохуш берш. Да, суьйли бара уьш, но уьш россиянаш бара. Ши цаьрца барт бар бина, вай эшахь взаимовыручка, западня яра иза, западня яра. Чу а вахана зударий, бераш арадехара. Хамасо чу а вахана зударий, бераш дайина. Разница гой шуна? Суна-м йоккха го. Иштта ду хьал, дац. Иштта ду хьал. Так, кхечу бацош, вай, валлахӀи, доккха хӀума ду вайчара лелош дерг. Кхетар бу хьуна, гражданин Ичкерии. ХӀинца и пропаганда лалуш ю, хӀинца уже вовшан бомбанаш тохара соцуш ду цигахь. ТӀаккха уже сопротивление дӀаяьлла, фактически цара уничтожить вина, шаьвиг шайн дуьхьал туй кхоьссинарг цара дӀахьаькхна цигахь, дац. Уже и дӀадолуш ду. И дӀадаларе тера пропаганда дӀаер ю. Пропаганда дӀаеларе тера гӀаьскхи пропаганда ю цара чу етташ йолу. ГӀовтта дан вай шадерш корзагӀа дагӀа, вай гӀовтта дан гӀерташ бара уьш. И пропаганда дӀа ма яьллинехь, и уггар чӀогӀа цӀан Палестина, ва хӀун а динарг бохуш вац, и шуна кхин хезар вац, гур вац. Потому что цуьнан кхин корта бац, пропаганда хьадуьйцург ю кху чу хьадийцар бен. И дӀа ма яьллинехь, всё, уже пустота там появляется, он хӀун дан деза ца хаьа цунна, ждёт новой пропаганды, да, иштта Ӏаш бу и нах. Цундела цара дуьйцург тергал дан оьшуш дац, там, пусть говорят, да, какую погоду они делают. Вай бегӀдар, вай сий дайар бен доцург, вай дуьненна гергахь дикарш гайтар доцург, цара кхин деш цхьа хӀума дац. Абсолютно. Абсолютно. Шаьш бусалбачу нахана сагатдеш делахь, уйгуршна гӀо даккха. Бийца уйгурш, багах багӀа уйгурш. Баккъала а бусалба дин бахьанехь хьийжаш бу шуна. Бусалба ламаз дечу хенахь лагерш чу а бухкуш, дин дуьтуьйтуш ду шуна цаьрга. Именно джихад и ду шуна, бусалба дин тӀе кхойдина шуна цигахь. Палестиншани, арабшани, палестиншани юкъахь дерг, иза территориальный вопрос ду. И всё, кхин цхьа хӀума дац, ши шичой бу. Шичой бу, динца бекъа а белла, эзар шарашкахь юх-юха Ӏийна, цхьаьна Ӏийна бу, хӀинца жуьгташа шайн пачхьалкх кхуллур ю аьлча, Ӏарбоша ца магийта-кх царна иза, ца лаьа-кх царна Ӏарбоша. Дуьнено магийча а, массара а магийча а Ӏарбоша шаьш ца юьллуьйту боху. ГӀаьскхаша вайга муха боху, шуьга ца юьллуьйту-кх оха пачхьалкх. Шу тхоьца Ӏе, тхан составе Ӏе боху, и жуьгташка а боху Ӏарбоша. Ӏад Ӏе шайша, ма Ӏийра тхан территори тӀехь. Ӏад Ӏе, тхан ю, тхан латта, тхан государство чу, Ӏад Ӏе боху цара. Шайн государство ма е боху цара. Хотя эзар шарашкахь Къуръан тӀехь, Библи тӀехь, Тора тӀехь, массанхьа и жуьгти, и Израиль, и Иерусалим, и шайга цу хенахь дуьйна дахь, Цигахь баьхий вайн точно хууш ду иза. Кхин доказательствош ца уьш. Цхьанара Кавказера хьабаьхкина бац уьш, Африкера хьабаьхкина бац уьш. Уьш цигахь баьхна бу, церан латта ду иза. Ну, иза вайна религиозный дийца гӀерташ. Дац цигахь, религия яц цигахь ерг. А шаьш бакъала искренне далахь, бакъала шаьш бусалбачу нахана сагатдеш далахь, уйгурш бийца. Ну, уйгурш ца буьйцу, хӀунда аьлча, во-первых, пропаганду ца буьйцуш, гӀаьскхи пропаганда, вайна гӀаьскхи маттахь берг би деший хаий хууш дац. И гӀаьскхи маттахь пропаганда вайна уйгуршна хӀума олуш дац, хӀунда аьлча Китай доттагӀа ву церан. Ну, и тӀаккха гуш ду-кх, искренне мила ву, честный мила ву, бакъала дин сагатдеш мила ву, бакъала дин сагатдеш мила ву. Вот и всё, и больше никаких доказательств не нужно. Кху дуьнен чохь хӀаллакбеш, хӀаллакбеш, чубуьйхуш, шайн динах дӀабохуш, уйгурш бу. Уйгур багах ца воккху. Вот такие вот дела. Марша вогӀийла, хьо вогӀийла, марша, националист. Вай хӀума доцург шадерг дуьйцу кхара. Дуьйцу и гражданин Ичкерии. Вай хӀума дийца йиш яц. Вай хӀума дуьйций, оккхаза чу а бовша, YouTube чу а бовша, и TikTok чу а бовша, комментареш язъеш гур ду хьуна. Вай хӀума дуьйцучун. Вен хьовсур бу, цӀера гергара нах дӀабуьгур бу, кхидерг дийр ду, бойур бу, кхин а шадерг дийр ду. Вай хӀума дийца. А гӀаьскхи хӀума дийцаш, гӀаьскхаш бохург дийцаш, это безопасно, удобно, и ты в тренде. Массара а ма дуьйцу, о, всё, массара. ДӀахьовсийша, а TikTok чохь и хьо церан и цеховикаш бу-кх уьш, блогеры, цеховики. Дика болх, Дала шаберш а интернет елла вайн, юхара гӀаьскхашийн гӀуллакх тиша а делла. Вайн шаберш хьан гучубаьхна уьш. Вайн массеран навсегда церан суьрташ, фамилияш, цӀераш йолуш ю вай цу чохь дац. Кху чохь цара чу юьлуш, они не понимают. Они думают, что хӀинца шаьш звёздаш хилла, шаьш хьала а бойла, дӀа а бахана, охьахевшина цхьа бегӀар, кхин бегӀар бац. Всё, церан дерг дӀадаьлла, Россица дерг дӀадаьлла. Шарахь даьлла, пхеа шарахь даьлла, дӀадаьлла ду. Хиди шу? Цундела вайна и шаберш бойуш бу. Церан чу ваьлла хьо хьаьжча хенахь, цхьа нохчи, цхьа хӀума дац, Палестина хьахайо цара, кхидерг хьахадо цара, нохчи проблемаш ца юьйцу, нохчи байъа нах ца буьйцу, нохчи тӀаме дӀаэгӀийтар ца дуьйцу, нохчи бех беш, о дуьнен тӀехь мел йолу боьха цӀе а кхуллуш Ӏаш болу гӀаьскхи а ца буьйцу. Цхьа хӀума ца буьйцу. Ну вот. Делаем выводы, господа, делаем выводы. ЧӀогӀа ю-кх, чӀогӀа ю-кх. Дац де выгодно, уьш шайн 15 соьмнах комментарий язъеш Ӏаш болу есамаш ма ю, царна хӀун выгодно ду? Царна выгодно дац иза. Царна выгодно дац. Царна чу а веана, суна шаьш цхьа хӀума аьлча, 15 сом ло. Вот вся их заслуга дац. И ю-кх церан. Палестинан гӀо дар, и ду церан. Бусалбачу нахана гӀо дар, и ду церан. И ду-кх церан шадерг. Дала мукъалахь, Ичкерия будет свободная. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Цу Ӏарбо шаьш доьхкина латта жуьгташна ахчана дуьхьа. Совершенно верно. Ялх семьян эцна ю и пустыня. И пустыня, и меттиг юй хӀинца Иерусалим юй церан, хӀу ю церан, Израиль государство ю меттиг. Ялх жуьгтичо эцна ду, шен ша долу ахча пустыня ю, цхьаннен оьшуш йоцуш, цхьа лаьтташ йолу. ДӀайоьккхина эцна. Всё, какие вопросы? Шу государство хилия. Фашизм ю-кх, самый настоящий фашизм ю-кх. ГӀаьскхаша дуьйцург ду-кх, арабаша бу гӀаьскхий санна империалисташ. Туркаша а бу иштта империалисташ. Иштта империалисташ бу. Эц Ататюрк веана цо, мелла метта балийнера уьш. ХӀинца юха а и ши, юха а и имперский хӀума дӀа ца долчух тера ду-кх иза, дац, шайн цӀийца дерг дитло хир дац-кх цаьрга, дац. Иштта хьал ду. Да, Африка умирает от голода, арабы себе шикуют. Да, да. Я уманах чӀогӀа баккхий бий уьш, дац? Ай, хьан накъост вуй бо? Вац, хьан да ву-кх иза, сан накъост, и хӀунда ву? Признать йина йолу Палестина санна лаьттара юй теша Ичкери? Признать йина йолу Палестина санна лаьттара юй, со ца кхета, бо. Со ца кхета. И до Эрдоган меттахь ваьлла бо Туран гӀерташ. Ай, ма чӀогӀа майра нах ду-кх шу кху чохь. ПаргӀат хир дуй теша нохчий? Муха паргӀат, со ца кхета ахь бохучунах, паргӀат бохург ду. Сатийсакх. Вай хьовсийша, вай ситуаци муха ю, суна гарехь. Вай хӀинца Россия гӀуллакхаш тишлуш ду. ХӀара дуьне новый миропорядок кхоллуш ю. Россигара атомный оружие дӀайоккхур ю, Россия хьалха хилла йолу атомный держава хир яц. ТӀаккха юха постоянный член Совета Безопасности ООН ю Россия, Русня. ТӀаккха цунах и лишить йийр йолуш ю этого статуса, постоянный член Совета Безопасности с правом вето, иза лишить йийр йолуш ю. Дала мукъалахь вайнах, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай хьал муха ду? Мы должны понять тӀекхочуш долу картина вайна, тӀекхочуш долу сурт. Вай оцунах кхета а кхетта, нийса некъ выбрать бан беза. А и нийса некъ Джохар Дудаевс вайга хьакховдийна некъ бу. Иза маршо некъ бу иза. Джохар Дудаев волуш хенахь Западо поддерживать вура Джохар, дуьнено поддерживать вура, гӀазкхаша дукха къахьийгара и Запада, Европа дӀаберзийта вайна гӀо дечара, Джохарна гӀо дечара. Югославия тӀом, кхидерг, шадерг а хӀинца, Югославия баьлла болу тӀом а вай дӀа ца хийца баьлла допустить ду ас. Что гӀазкхи сказали, давай, Югославия, шайн луъург хьаде, оха хӀума ца боху шуна. Иштта договор, сделка хила мега церан. То же самое хӀинца тӀом баьллачу хенахь. Отвлечь внимание шайн тӀера, вай дайар тӀера шайн внимание дӀаерза, цара 11 сентября Америкин кеманаш чу а тоьхна церан небоскрёбаш, церан даккхий цӀенош дугӀира. Иштта хӀуъа дийр долуш бу и гӀазкхий, вай гира ца бовла, вай дӀа ца, и шайн импери ма ю иза, вай дӀахецначул тӀаьхьа, всё, кхин хӀума йоцуш ю-кх уьш, дац, потому что кхин цхьа а хӀума дац церан. Вай оккупировать дара, это для них самое большое достижение, дац. И достижение йоцуш буьсу уьш. Оцу достижение йоцуш уьш буьсуш бу хӀинца. Нам нужно объединиться. Но вайна кхета деза вай, нохчий. Вай кхета деза, вайна юкъахь инзаре дукха гӀазкхий агентура ю болх беш. Кху чохь патриоташ бу, Ичкери ю, дин ду, шарӀ ду бохуш болу нах а гӀазкхаша болх беш бу. Туркашна тӀе болх беш бу. Вай чу са а деана, вай слово ца хилийта. Вай субъект международного права ца хилийта, чтобы мы не были субъектны, чтобы вайна хьалхара къамел дийр ду туркош. Цигахь Турцехь вер ву цхьа чӀогӀа инзаре орамаш долуш Нохчийчуьра, чӀогӀа нохчий дукха а безаш, чӀогӀа нохчий патриот волуш. Просто суна шу дукха дийца, ас чӀогӀа шуна сага, дукха вайн, дукха хӀума хир ду шуна. Турцица вай дуьсий, ТӀаккха дуккха хӀума хир ду шуна вай. Турцийца, Российца бесплатное приложение к мурзилке ю-кх вай Нохчийчоь. Иштта цу Турцица хир ду шуна вай. Только кхин а хуже хир ду. Къезалца хир дац, къеза туркаш, къеза бац аьлла дац, но иш цара вай ассимилировать через дин, вайн юкъахь нохчийн мотт бийча, гӀаьскхи аьлча вай дӀакъаьста, а тут вайн дин дуьйцуш Ӏехадо вай. Кхийтий шу? Цундела оцуннах вер ву, цхьа турко вер ву, нохчи ву ша, нашхо ву ша, там, я не знаю, бено ву ша, я там ширди ву ша, масан муьлха тайпа, любой тайпа хьаэцийша, и ву ша, шен чӀогӀа орамаш ду ша, генерал ву ша, Дудаевс медаль елла ву ша, юха хӀун аьллинчохь, раненеш хилла ву ша, Ичкери защищать деш бохуш, къамел деш, цхьаъ вер ву Турцера. Уже болуш хир бу уьш, дац, кийча Ӏаш, уже давно хӀинца соьга хьовша а хир бу, вай дуьйцург массара а тидаме лоцуш ладугӀуш бу. ТӀаккха для этого просто вай Турцица хила деза. Вайн дуккха ахча лур ду, вайн дуккха хӀума лур ду первое время. Главное, чтобы мы не стали субъектом международного права. Вай свободный субъектный ца хилийта, вай маьрша ца хилийта, вай судьба ваьш решать еш ца хилийта. Кхийтий шу? И дийр ду вайна. И да, я доцуш бу дац вай дайтахь. Оцунна вай кхета деза. Вай Турцино ца бина болу тӀом бина ду вай цу Российн дуьхьал дац. Турцино вай орц дехча вайна гӀо дина яц. Официально, эца къайлаха цхьа цумаш лелийна хир ду, лечить бина. Турци народ, ну, Турци къоме ас хӀума ца боху, АллахӀ Дела реза хуьлда, нохчийн тӀемалочунна гӀо мел дина волу туркочунна, турко государствона, турко лоьрашна, массарна. Амма Турци вайца хила лууш юй, Турци тӀаккха османский целый церан Туран юй, в составе Ичкерии хуьлуьйтур ю вай. Не вай хир ду церан второй сорт, да, церан на подтанцовка, а уьш а Европан очередехь, Американ очередехь лаьтташ бу. Тхуна Американо кеманаш ца ло, тхуна Американо супероружие ца ло шайгахь йолуш, тхо НАТО юкъахь ду, оха дуккха тӀемаш бо дуьнен чохь, массанхьа лелаш ду тхо бохуш. И къамелаш деш, царна ца ло. Иштта очередехь лаьтташ бу. А вот если нас отдадут, Кавказ отдадут, подчинят нас, тогда и Турция, хьан дика молодец, Турция, Турцин куьг хьаькхна, всё, хьуна ракеташ яла мегар ду, хьуна кеманаш дала мегар ду, аьлла, ракеташ а, кеманаш хӀума лур ю Турцин. За нас счёт хуьлуш ду иза просто, дац, кхин цхьа хӀума дац. Вай хьекъал ца кхачарий, вайн юкъера агентура вай хьацӀанъя, хьацӀанъя, вайгахь доьналла ца тоарий, дац, цу тӀехула хуьлуш ду вайна хуьлуш дерг, дац. Вайгахь ницкъ ца тоарий, доьналла ца тоарий. А это меня не устраивает. Нохчийн къам самодостаточный ду, дукха чӀогӀа интеллигентный болуш, интеллектуальный болуш, хьекъал долуш, доьналла долуш, кхетам болуш вайн юкъахь нах бу. Хьалха бойла дӀабаха а, тӀаьхьа хӀоьттича вай дойр долуш, дац. Иштта вай хьабахьаш некъ бу, вай президиумо. Дац, Аят Идигов абсолютно дика понятие йолуш, дика хьавогӀуш ву. И президиум юкъахь кхин а нах бу цигахь, дац. Поэтому вай ваьш дан дезаш ду, селхана Аятас элира, вай ваьш динарг бен, цхьа хӀума хир дац шуна. Хир а дац. Американцаша эр дац шуна вайга. ХӀинца американский байракх а оьллина, вайга гӀо дайта, вай дуй гайта гӀерташ. Ӏаш ву-кх со. Цара эр дац шуна, хьовсал, Аслан, хьо чӀогӀа тхо гӀо деш а, слава, Господи, благослови Америку, олу, ну, короче, оха хӀинца хьа а лаьцна, тхайн цхьа отдел, цхьа 1000 саг Ӏама а вина, тхайн американцаша оха шуна дӀа а белла, полностью шу шадерг а там тӀом бан беза, лата деза, министр хила веза, участковый хила веза, там, оха шадерг а, оха шуна дийр ду шуна, шу дийшина Ӏехкалаш, вай цкъа а цхьаммо эр дац иза. Кхийтий шу, цкъа а цхьана дас эр дац и. Вай хӀума ца деш Ӏад Ӏай, вай Турцина пристегнуть дийр ду. Кхийтий шу, Россия кӀелара вай дӀадойла шуна. 400 шарахь вай лата а летта, вай дӀа ца довлуш хилларг дуй, и дӀадаьлла ду шуна. 3 года, 5 лет, 10 лет, суна ца хаьа, и маца хир ду. ХӀара этап юй, оцо дӀадаьхкина шуна Россия. Вай дӀацӀанъян еза агентура, дац, юкъера. Вот, а гӀаскхаши агентура юй, царна Турци агентурица атта хета решать дан вопрос. Потому что жоп доьгӀар дац, например, церан гаранти хӀун ю, гӀаскхашна оьшург хӀун ду. Они скажут, тхуна суд ма яйта, оха ша йолу агентура, шайгахь йолу информаци оха шуна агӀо гӀо дийр ду шуна олу. Кхийтий шу? Так, хӀара тролльш ю кхуза дац, турк хьагӀича хенахь, турки тролльш хьан чу йовда дац, турки тролльш да, туркшан цхьаъ бохуш бу шуна. Царна мичара хаьа нохчи мотт, сан хаттар ду шуьга. Дера хаьа вайна юкъахь аса гӀазкхаши чулла агентура ю. В основном гӀумкий бу. ГӀумкий бу, кхиболу нохчий бу царна юкъахь. В основном суьйлий бу царна гӀо деш берш. Вайна чул шера нохчи мотт а буьйцуш дац, царна юкъахь дац, охьуьйсуш, даг тӀе буй беш, со нохчи ву бохуш. Нохчи вуй ваций, гӀумки вуй суна абсолютно проблема яц. Валлахи, биллахи яц. Ну, суна цхьа проблема ю, хьо гӀазкхашна тӀе болх беш вала, хьо туркашна тӀе болх беш вала, нохчи къоман хьо зе деш вала, хьо нохчи къоман ойла еш вала, и ю сан проблема. Цу нахаца. Кхин цхьа а проблема яц сан. Яц. Иштта и хӀумаш довза деза вайн, вежарий, йижарий. Нужно эти вещи нам понимать. Мы должны собраться. Кхерам а дӀабер бу шуна вайн тӀера. Вай дойар дац шуна, вай хьийза дийр дац шуна. Россия дӀаер ю шуна, суд йийр ю шуна. ГӀаскхашна тӀехь, суд хир ю шуна царна тӀехь. Цхьа ши хуьлуш. Просто вай дӀасовца йиш яц, саца йиш яц вай. Вай кхайкхадан деза. Истец хила везаш ву. Заявление чулуш верг вуй, и хила везаш ву. Кхайкхам беш. Хьожал, тхо ду шуна, тхо дойуш ду шуна бохуш. Тхо дайина шуна, тхо хӀинца хӀаллакдеш ду шуна, тхо орцах довла бохуш. Кхайкхадан дезаш ду вай. Вай кхайкхадой, вай ша дерг хир ду. Ша дерг, ну вай барт хила беза, гӀарчӀа дӀахӀитта а деза. ДӀахӀитта а деза. Давайте комментарияш юьйш вай. ЧӀогӀа нийса боху асан. Дела реза хуьлда, националист, Дела реза хуьлда. Во Вторую войну русские говорили, что Чечню они превратят в страну невест. Ну, русские, видимо, все у них невесты уехали в Голландию, там, в Эмираты, в Дубай, там, куда они, в Таиланд, наверное, поэтому они остались без женщин, да. Или в Китае, в основном все в Китае, да. Баркал, баркал, Джонни Кэш. Спасибо за подарки, да. Аят Дигов реально чистый чеченец за свой народ. Суна кху юкъахь и саг бе, и нах бе, цу юкъахь суна именно цӀенна шайн нохчий, шайн пачхьалкхан, шайн къоман сагатдеш суна гинам ба, каринам бац. Каринам бац. Хьагуш дерг и ду. Асан, если ты выстоишь, мегар ду, мегар ду. Ас хьан Америка цхьа должность юй. ХӀаъ, со директор ЦРУ зам ву-кх, селхана хӀоттина-кх со, хьо муха хиара? ХӀинца со кхаьнайча, короче, директор вуьйчу ву-кх ЦРУ. И должность ю-кх сан Америкехь. Америкехь вац со, бакъдерг дийцича. Цхьа а отношение йолуш вац Америка. Ну, иштта приблизительно иштта ду хьал. Ва алейкум ассалам, Луки. Амин, амин. Откуда ты родом? Я с Чеченской Республики Ичкерия родом. Живой ещё бо. Не дождётесь. Вайна гам гина асан, вайна хьан гӀо дина. Да, совершенно верно, вайнах. Ва алейкум салам. И юкъа вай докъазалла, вай хӀума, вайна дош ца хета дер ду вай гӀуллакх иштта. Да, большому сожалению, и вайн юкъе нах бац гӀаскхашна бохк белларш. Уьш наказать ца бира вай. Я, уьш наказать ца бича, хӀара хуьлуш дерг, хӀара хуьлу кхунах. Асан, почему-то они не спрашивают, что за должность у Кадырова. Му, что за должность у Кадырова? И боху да. Кадырове должность. Хаа ма хаьа вайна хӀун ю. Ца бира дарж делла окху ховшира уьш. А? Ховшира. Масхадовс шен гонда хьалагулбира уьш, даг тӀе буй бетташ. Вай на самом деле ма-дарра дийцича дац, вай тӀемаш бина, байинарш, лазбинарш, чубоьхкинарш, уьш бицбеллийра, креслаш къуьйсуш бара. Ма-дарра дийци вай, хьалха а бойла, Ӏедал ду шаьш аьлла дӀахӀиттинарш дац, креслаш къуьйсуш бара. Креслаш. Наказывать ду-кх массеран нийса новкъа тӀе ваккха хала ма дуй. Ну, наказывать ду, потому что на самом деле цу хенахьа сайга хаьттинехьара, уьш а вега наказать ван везий, чувала везий аьлла, ас тергал дий, ну, со молодой вара, со кортан, цу хӀуманна ойла а ца йора ас. Но уьш наказать ца бича, вайна хилларг гина вайна, гиний? Гиний вайна, Масхадовн юххехь лелла Кадыров судира, Ахьмадс, вукхара, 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 ша берш а бу-кх уьш, дӀахьежчарна дац. Кхин гена хьийжа а ца веш. Вот, и хилар-кх вайна. И хилар-кх вайна. Асан, как думаешь, щас поумнели или нет? Валла ца суна-м. ТӀом бинарш хьала я хӀума йоцуш, болх, некъ, хӀума доцуш бара. Дера бара вайнах, дера бара. ТӀом бинчарна эхь хетара шаьш тӀом бина аьлла. ТӀом бинчарна цу юкъе вахана, болх бай, болх бегӀий, делахь синца тӀом, короче, болх дуьхьа бина-кх эр ду-кх суна бохуш дац. Шен чу а вахана, шен чохь Ӏаш вара гӀийла миска дац. ХӀумма ца динарш барий, хӀумма ца динарш. Уьш гулош еш, хӀинца а хир ду шуна иза. ХӀинца а хир ду шуна. Гулош еш, ша верг дӀасахилира, даг тӀе буй беш, со тӀом беш вара, со хӀара деш вара, со вир вара, со важа вара бохуш, буьйлабелара. Кхетий шу? Иза доккха гӀалат дара. Иза доккха гӀалат дара. ШолгӀа тӀом болабеллачу хенахь, цундела вайн гира-кх хӀун хилар. Цундела вайн гира-кх. Далийна оьгӀазло яра. Шайн меженаш кузогаш тӀера дӀа а оьгӀуьйтуш, да, синош дӀа а луш лелла болу нах. Даже церан командираш дира иза. Церан командираш подтягивать бора, а хьо цӀа а е, уьш вац, дӀаваккха цунна. Иза дӀаваккха дӀа а олий дац. Ша дӀатасавелча, дӀавуй дара дац. И что случилось, мы все увидели. Все увидели. Но главное, хӀун дуй, ца хуьлуш цхьа хӀума дац, вай дуьххьара дац иштта хӀума хуьлуш, вай къам дуьххьара дац, кхечу къомашна иштта хӀумаш тӀе нисдо. Главное, хӀун дуй, опыт иза леччара. ТӀаьхьа тӀебогӀучарна кхин и ошибкаш повторять ца дайта. Вайна юкъера гӀаскхашца маза берг, гӀаскхашца зӀе ерг, гӀаскхашца ойла ерг, цаьрца дӀаийнарг вайна юкъера исключить вара. Чтобы он не влиял на политическую жизнь. И вен йиш хир яц, вай кхин хир дац, махкара ваккха йиш хир яц, ша верг, нах байинарш, цхьа буьйху хӀумаш йоцурш. ТӀаккха цаьрца дог дӀа а ийна, нах ца бойуш, просто царна шакалит деш лелаш дуккха нах ма буй. Царна довма дац вай, уьш вай махкахь бехар бу. Амма даржий, Ӏедалий юххе бахийта мегар дац и нах. Чтоб они ни школьное образование, ни секретные какие-нибудь вещи, ни военные, ни полиция, ни государственная служба. Цхьанна метте юкъа бахийта мегар дац. Шайн цӀа Ӏа беза. Шайн бизнес лелахь, бизнес лелаеш. Иштта хӀума ду вайгахь, дерг дац. Иштта хӀума ду. Биргала хила беза уьш, муьлш бу халкъана хаийта деза. Да, совершенно верно, совершенно верно. Доска почёта санна, доска позора хила еза вай. Цу тӀе хьалтоьхна хила беза нах дуй. Хьалтоьхна хила беза. Вай кхин а хӀу дуй вай минус. Хьо оцу юкъехь вацахь, и хьайн гергара саг цу юкъе ца хуьлий, хьоьга олу хьан валол вай, хӀун динарг ду, гергара сагана наехать дина, къаста дан деза. Хьо цунца лаьтташ вацахь дӀа а войду, хьо цунна юххе хӀутту, а юххе ваьчча тӀаккха дов хилахь, дов дан дезахь, латахь лата везахь, кхидерг дан дезахь, кхидерг дан дезахь, тӀаккха в итоге хьо цуьнца хӀу, хьайн просто хьан гергара и вара аьлла. А и гӀаьскхашца хилара, то, что цо кхечу нахана зе дар, махкана зе дар, иза цхьаннен гуш дац, дац. Иштта хьал ду, дац. ХӀума дац, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, диканиг хир ду, Дала мукъалахь. Аса, иншаллахӀ, Дала вайна хӀинца лур ю шанс, вай цӀа дерзар ду, но не дай Аллах заново бардак. Да, и бардак ю-кх вайн кечъеш ерг. И бардак ю-кх вайн кечъеш ерг. И бардак ю-кх вайн кечъе гӀерташ дерг. Они хотят, вай дикаьрша ду ала гӀерташ бу шуна. Вай кхетий, вай нийса дой шадерг а хир ду шуна. Ца дой, инструмент хилла, иштта дальше ловза а деш дӀагӀур ду. Иштта хьал ду-кх шуна, дац. Дика ду, Дала бу хастам чуьрна. Амма хӀун ду гӀуллакхаш? Такс. Ой, ла, уси вай кхузахь. ХӀун тролльш дӀа а яхана. Скучно ма ду, гуча дац. Так. ХӀинца вай Ходорковский вуьйцур ву вай цхьа жиммал. Ходорковский вайн ма гира интервью луш Дудин. Цу чохь цо ша йина йолу преступление йийцар. Иза билгало ю, цо показанеш ялара, как линия защиты устраивать еш ву иза, защищаться деш ву иза. ТӀаккха цкъа цунна лийна воцуш волу Закаев, цкъа и бага ваьккхина воцуш волу Закаев, тӀаккха цу Ходорковскийчуьнгара ахчанаш ийдеш, царна тӀе болх бина, хӀинца а хир бара уьш болх беш, Курочкинара чӀогӀа цхьа оьгӀаз бахана, цхьа къамел деш бу уьш. ТӀаккха юха Курочкинара яздина название гойту ас шуна. Собар де лаьцна. Вана, мича яра, собар делаш. ХӀорш Курочкинара уьйр Медет Анлу бохуш вара-кх вийна волу, шен офис чохь Ӏаш волу цхьа нохчи турок. Уьш тӀебехка буьйлабелла хӀинца, цу агӀор шайн конкретно бохуш бу уьш. Но если вайн отношение иштта елахь туркашка вай, цундела обратно ю, но и гайта гӀерташ вац со. Мича яра кхеран название? Мича яра теша, яра вац сан. Уголовное дело против Ходорковского. Цара деш дерг, короче, мича дара иза, ца го-кх суна хӀинца. Ца карайо-кх суна. Короче. Ходорковский лжёт о Чечне, аьлла ю шуна цуьнан. Имперец или преступник? Имперец или преступник аьлла, имперчу преступникаш бац аьлла, и уровень тӀера охьабохуш бу цара. Церан психология яц, ас шуна объяснить йийр ю шуна. Уьш боьхачарех подонкаш ю шуна, и Курочкинара, и Ходорковский, и шаьш цхьа тоба ю шуна. Уьш боьхачарех вай нохчийн къоман мостагӀий бу шуна. Запомнить делаш уьш. Цаьрца связанный мел верг кхетаза валахь дац, кхета а кхета, йистехь вала вацахь дац, хьо цара бегӀийр ву хьуна цаьрца царна, дуй. Имперец или преступник? Вай даиман имперчу буьйцу дела, хӀинца имперец преступник вац аьлла гӀерташ деш ду. Имперец или преступник? То есть имперец валахь, и преступник вац боху ду иза. Ходорковский лжёт о Чечне аьлла туда-сюда. ТӀаккха йо, Ходорковский тӀекхайкхина Ӏедало. ТӀекхайкхина допросить вина, и вот он сейчас начал защищаться. Шега мел еш йолу предъяваш цунна защита тухуш ву иза. ТӀаккха йо, Закаевс хьаоьций, цкъа а лийна волчу иза Кутаева а вулуьйш, Закаев а вулуьйш, короче, цкъа а багах боккхуш боцуш волу, Россица дӀакъаста йиш йоцуш, Россия чӀогӀа езаш болу нах бац, часть России волу Кутаеви, Закаеви, уьш шаберш Ходорковскийчун лийна болабелла. Сан кхетамехь и хӀун дуй? Ходорковский тӀетаӀе мегаш ю я чувала мегаш ву. Вадар ву я чувалар ву, вайна ца хаьа иза. Но ша чувуллуш хилахь, и вадар ву. Ша чувуллуш хилахь, и вадар ву. ТӀаккха и веддачу хенахь американчех ца ведда иза, Закаевс возбудить дина долу вымышленный, Дуьнен чохь ван а воцуш волу генеральный прокурор вымышленный дело а дина дац, Закаевс дина аьлла, иштта и момент ю цара еш. Кхетий шу? Цара иштта беш болх бу вайн дуьхьал. Иза вайн Иштта хьал ду-кх шуна, вежарий, йижарий. Хьовсий вай. Тролльш кийча юй дац. Жаль, не понимаю. Да, завтра приходите, Лия. Завтра приходите. Суна сообща къаьмнаш лоладеш ду аьлла хета. Иза бакъ дац суна, сказкаш донаш. Сообща къамел дац, этого близко нет. Это тоже пропаганда. Адамаш кху дуьнен чуьра сокращать дан цхьаннена выгодно дац. На самом деле, адамаш иштта дукха тӀекхетта а дац дуьнен чохь. ХӀинца вай хӀинца 7 миллиард ду, 7 миллиард сов ву боху вай хӀинца. Это не значит, адам цхьа алсам дукха тӀекхетта. Это значит, что адам начал дольше жить. Продолжительность жизни яелла. Хьалха 65 яра, хӀинца 85 ю средняя продолжительность жизни адамехь. ХӀинца 100 лет бехаш берш инзаре дукха бу. Инзаре, хьалха цкъа а хилла бац оццул бехаш болу, 100 шарахь бехаш болу наха, историяхь оццул хилла а бац. Деш адам алсам хуьлуш ду дуьнен чохь. Амма и адамаша цхьа инзаре дукха хуьлуш дац аьлла гӀерта со. Просто адам алсам ца леш деха, тӀаккха кхин а хӀора шарахь адамаш дуьнен чу довла, тӀаккха цундела население увеличиться до. Увеличиваться иштта до цо население, ну, по численности, но и баккхийнаш алсам беха дела, адам дукха-дукха дуьнен чу. Цундела и проблема яц адамана, дуьненна адам прокормить дан. ХӀинца долу дуьнен чохь 7 миллиард сов долу адама нис юха, иштта юх-юххе дӀахӀиттича чохь, яра цхьа гойтуш цхьа видео. Нью-Йорк йоккха город ю, бакъдерг дийцича, йоккха Нью-Йорк, там, сколько, до 20 миллионов яла население йолуш город ю иза. Но 7 миллиард саг юх-юххе иштта, юх-юххе иштта, впритык дӀахӀиттабеш, шеренго дӀахӀиттича, Нью-Йорк территори бен дӀалоцур яцара цо. Кхетий шу? Цундела прокормить дан население не составляет никакого труда. Скоро тӀекхочуш йолу хан ю, хӀинца искусственный интеллект, роботаш, и шадерг. 5 шо, 10 шо, 20 шо хан яьлли, вайн хьалхара шадерг деш роботаш хир ю. ХӀоранна шен-шен робот хир ю. Шен-шен робот. Шена лаахь балха вахийта, шена лаахь там кхин машен муха оьцу вай? Мерседес диканиг ю, там кхиниг кхин ю, важа ю, важа ю олий. Иштта роботаш хир ю, юххуш дац. Роботаш хьайна меттана балха йохуьйтур ю ахь. Иза уже будущее яц шуна, уже реально тӀекхочуш хӀумаш ду шуна уьш. Цундела адамана прокормить дан человечество латта тӀехь, прокормить дан вообще проблема яц. Вообще проблема яц. Жижиг хьадалуш ду искусственно. Искусственно ца дича, ма-тов бежнаш уьстагӀий даржа, распространять дан уьш, дан проблема яц. ХӀун ду, латта дӀайуьйш долу, волу цунах, кӀа, бепиг, кхидолу хӀума, тоже цхьа а проблема яц, хӀинца кхиадан. ХӀинца ярусами латта бухахь кхиадо. картол ерг, кхин ерг а, иштта ярусами яэш, теплица гина хир ю-кх шуна. Цундела проблема яц хӀинца хӀума производить я, адам кхаба, в конце хӀинца вайн тӀекхочуш хӀун хан ю хаьий шуна? Дукха болу наха алсам бехар бу, 150 шаренга вер ву боху. ХӀинца медицину нийса лечить вай, тоже чӀогӀа интересно йиц суна момент. ХӀинца муха ду хьал, адама, вай луьра тӀе даханчу хенахь, вайна схьалха а дийцина иза, масийтта схьа а дина иза, адам вай луьра тӀе даханчу хенахь, хӀинца сай, мила ву соьга язъеш верг, например. Артем, хьан уьйцу-кх вай, слава Украине, героям слава, Артем. Цомгуш ву-кх тхойшиъ, цхьатерра цомгуш хилла. ТӀаккха со сайн лазарш долуш, сайн потомственно, сайн генетически цхьа нарушенеш йолуш хила мега, а иза абсолютно здоровый ву. ТӀаккха цхьатерра молханаш яздо тхойшинна. Иза сразу толо, цхьа генетически, цхьа аномалеш йоцуш. А, например, и йолуш верг, иза ца тало. ТӀаккха хӀинца муха хир ю подход? ХӀинца луьраша, луьйрий компьютер хир ю хьалха лаьтташ. Ахь хьайн ДНК дӀало, цу ДНК тӀехь хьан 100 шо хьалха, 200 шо хьалха ваьхна волу деда, варида вуй, цуьнан хӀун лазар ду хьагойту вай ДНК-но. Цигара хьадахьаш ма дуй вай шадолу лазарш а, вай шадолу хӀума а, вай цхьа цепочка санна хӀума ма дуй адам. Мы продолжение того, что было. Вай чӀогӀа хета вайна ваьш, да? Кху дуьнен чу ваьлча, шадолу дуьнех кхета а кхетта, ша диканца суна хаа а хаьа олий хета цхьацца. А на самом деле мы продолжение того, что было до нас, да? Цундела компьютер вычислять дийр ю, цунна хӀун оьшу? Искусственный интеллект ю, цо вычислить йо. Цунна, например, и молха ца мега, хӀара молха мега. И вот таким вот образом до 150 лет адамаш дехар ду боху. До 150 улучшить йийр йолуш дац вай адамийн дахар, алсам хир долуш дуьнен чохь дахар. Причём не просто хьо меттахь а Ӏуьллуш вехаш ву, иза вахар ма дац, хьо хьайн когаш тӀехь а волуш, качественно ван везаш ву дуьнен чохь дац. Цундела иштта развитие хир йолуш ю ближайшие годы, хӀинца искусственный интеллектига ас хаьттича, цо 2-3 года, что вот медицина перейдёт именно индивидуальная будет. ХӀоранна шен-шен подход йолуш. Не каждому цхьатерра, всё, хӀара молха хьуна ю, хӀинца коронавирус кхеттачу хенахь и вакцинаш йиттарх, оцу вакцинашах дукха-м ца белла, ну, белла олуш хеза-кх вай нах, дац? Осложнение хила, хӀара хила, важа хила, олий, цхьа. И ду, оцу коронавирусах тоха йиш йоцучунна вакцина тухуш, цунах, например, цо ца лов иза. ХӀоранна шен-шен ма юй система иммунная. И в итоге нах баларш хуьлу. А если бы это делал бы искусственный интеллект, цо сразу ДНК, хӀора сега отпечаток пальца санна, пӀелг тӀе отпечаток санна ДНК, цо хьагойтар дара, что оцу стагана хӀара молха тоха ца мега, хӀара молха мале ца мега. Всё, тӀаккха. Иштта, цундела иштта развитие хир ю аьлла хета суна, дац, шадерг а чӀогӀа дика хир долуш ду шуна. Вай маьрша а долуш. ГӀарчӀ аьлла дехар долуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум. Почему тут расскажешь? Ва алейкум салам, бай вай. Сайн луъан дела, мегар дуй? И Америка флаг бакъала чӀогӀа новкъа ю кхарна. Америка флаг. Потому что гӀаьскхи чӀогӀа кхоьру, туркаша а кхоьру цу американский флагах. Потому что вай нохчийн къам а американцашца царна вайн юкъаметтиг карайой, вайн юкъаметтиг дӀа а нисйина, цара цхьа, всё, американцийн шайн стратегический планаш ю. На 50 лет, на 100 лет вперёд. Вот суна хӀун лаьара-кх, суна вай церан стратегический планаш юкъа ягӀийта. Иза дукха слишком йоккха государство ю, цуьнга шега а ша долу хӀума а шен контролировать ца дало, до того разрастись дина, мощный государство ю Америка, влияние йолуш ю дуьнен чохь. И вай кхаа море йисте Ӏаш ду, кхаа море. Чёрная, Каспийская, Азовская. Оцу морешан юххехь американский флот хир ю, цу чу богӀур бу уьш. Потому что дуьнен чохь хи долчу массо а метте дӀалоцур йолуш ю американцаш. План ю церан тоже, стратегический план. Цу стратегический план юкъе бохуша, вай нохчий хуьлийла лаьара суна. Это как Израиль, это как Япония, это как Тайвань. Иза чӀогӀа ценный хӀума ду иза, чӀогӀа важный хӀума ду иза. Вай къоман массо а агӀор зелёный хир йолуш хӀума дара иза. Вайгахь технологияш хир яра, мозгиш хир яра, ахча хир дара, герз хир дара, ша долу хӀума хир дара вайгахь. Вай оцу направленица дахча. А нагахь санна вай хьал Турцица, Россия уже можно не рассматривать. Турци агӀо вай, цу агӀо гӀерташ болу там, гӀумкий, суьйли вайн юкъийнаш бац, цу агӀо чӀогӀа уьйреш бац. Шайн родственный уьш ма ю уьш, царех ма бу уьш. Цундела царна чӀогӀа и меттиг безамах хета дац Турци эга. Вай второсортный хир ду шуна. Второсортный хир ду шуна. Суна ца лаьа вай второсортный хуьлийла. Я не хочу этого, дац. А так посмотрим. Ассаламу алейкум. Аслан, медицина — это и есть зло, это смерть для всех. Ва алейкум ассалам, Асланбек. Медицина зло яла, тӀаккха о дуьнен тӀехь мел верг гӀо ду-кх, молланаш муьйлуш, лечениеш еш, операцияш еш. Хьоьга ладоьгӀна, дӀавала веза-кх ша вига, да, зло ту. Суна вугина, Афганистанехь талибаш бу бохуш, цхьа дикареш ю-кх цигахь, талибаш бу бац суна уьш. Телевизораш ара а йохуш, телевизор чу шайтӀа ара довла бохуш, телевизораш юха еш, причём и снимать еш вига, телефон тӀе снимать еш, буьйнара телефон ца юха йо цо. Телевизораш ара а йохуш, это зло, уьдех динарг, минех динарг бохуш бу. Телевизор яц зло. Цу чу хойшан, цу чу хууш ма вац и телевизоран, просто это только ретранслятор, дӀалуш информация, дӀалуш йолу аппарат бен. Цу чу хойш болу, Ӏаш болу, вещать еш берш бац. Уьш бу зло. ТӀаккха уьш хьайна ца безахь, ты должен стать умнее их и сильнее их. ТӀаккха ахь Ӏайха дан дезаш ду хьайна, хьайн бала берг, хьайн хӀума дерг, да, сагатдан дезаш ду. Ни гӀазкхашна, ни туркашна, ни кхечарна, хьайн хӀума, хьайн интерес, да, хьайн национальный. Вай нохчийн гӀиллакхах, вай нохчийн Ӏадаташах, оха дуьнен чохь сага кхеташ вац. Дика объяснить дина, кхета а вина, хӀара а дина, цхьацца шен сдержек и противовесов, цхьацца юкъе цхьа общество ма ю вай, тысячелетняя, многотысячелетняя история йолуш. И вай къомана и шадерг объяснить дан деза, довзийта деза, тӀаккха вайнца коммуницировать, вайца юкъаметтиг лоьхуш болу нахаца, царна довзийта деза и хӀума. ТӀаккха вай и довзуьйтуш ца хилча, хӀинца Радио Свободано, вот девочка сбежала, и цӀа хьийзош ю аьлла, хьагойтуш вайн цхьа и ситуаци ю. ТӀаккха хӀинца ца кхеташ верг американец хьан уьйцур вай. И Радио Свобода аса гӀаскхашна гӀо деш ю, и маца доладелла ду ас шуьга дӀаолу шуьга. Когда я начал говорить, цу гӀаскхаша вайх буьйгӀал извращенческий, и дуьйцуш хаза дацахь, иза просто ас шуна и довзийтина, и шуна хаийта. И царна вайн деш, и стопроцентно факт ю шуна, проверить ян луш йолуш, хьаьнга а чу а ваьлла, чу хьаьжча. Со уггар и вайн буьйгӀал цара вайн тӀеяржеш. И кху чохь интернет чохь яздеш, там тӀаккха вай цхьа радикально отмороженный, цхьа кхин хӀума гуш доцуш, иштта вай представлять до массо а. Цу туркош до вай иштта представлять. И сен деш ду? Чтобы вайн юкъе шайн агенташ а, я через них управлять, а не мы стали частью в этом мире, да, цхьа гӀарчӀаьрца. Уважаемый долуш, ларам болуш вай иштта хуьлийла лаьа. Ца лаьа цхьаннена, вайн ца лаьа, цхьаннена и лууш дац шуна, дац. Иштта хьал ду. И хӀума вай дӀадовзийта деза нахана, вай кхетийта деза, объяснить дан деза, вай нормальный нах дуй, цивилизованный нах дуй, вай кхета деза, хьекъал долуш, кхетам болуш, хӀинца вайн безаш берш, дика хьекъал долуш, образованный болуш, английский, немецкий, французский матнаш хууш. Нах беза вайна. Кегийнаш, молодёжь еза вайна. И молодёжа гӀатта еза, самаяла еза, шайн даш-нанас дӀахеца еза иза цхьа жиммал. Ларбала беза уьш, конечно же, пока кхерам дӀа ца баьлла шуна, потому что дерг долуш ду, дӀаэр ду вай, шу Ӏера ваккхийвийш ца дуьйцу шуна, ас просто дӀа ца аьлча ца волу дела, да, угроза есть. Но в любом случае и угроза дӀайолуш ю шуна. А кто опоздал, тот не успел, как говорится. Мы можем полностью пролететь, да. Ну, вай-м иштта руку на пульсе держать деш ду, вай Дала мукъалахь цхьа хӀума кӀелхьардолуьйтур дац. Вайн пайдехь дерг, вайн зе хуьлуш дерг а тоже всегда вай отмечать дийр ду. Иза вайн хаа деза. Иза вайн хаа деза, ган а деза, и массара участие принимать ян еза. Хиди шу, иштта принимать ян еза. Так. Цара вайна иштта чу етта информация дац, что вай дикареш ю, вай там зударий хьийзабо, вай дой, адамаш дой, вай эккха хӀумаш ю вай бохуш. Лелаеш Радио Свобода ю. Радио Свобода, американский Радио Свобода ю иза. Цара вайна деш дан зе ду. Если так посудить, да, цхьа зе дац, ну, права человека нарушить еш, гӀо деш ма ду. Но цара бохург кадыровцаш хьийзабо ма ца боху цара уьш. Нохчийн къам ду цара дуьйцург. Кхидерш шу, гӀаьскхаш хьийзабо ца боху. ГӀаьскхий хьа а балабой, чу охьаховш бой, Ӏахьош дац. ГӀаьскхашна бох белларш хьа а балабой, чу охьаховш бой, Ӏа, Радио Свобода, Deutsche Welle, шаберш Ӏаш бу русскоязычный. Иштта вай бехдеш ду кхара дац. За святое самое хьа а оьцуш дац, вай берашна тӀе а кхийча, вай бераш вай муха воспитывать дан, вай Ӏамеш бу аша. Шаьш шайнаш дай же воспитывать. Россия, Радио Свобода, американский, яла цу тӀехь болу журналист гӀаьскхий ма буй. ГӀаьскхий буй уьш. И церан внутри Ӏаш ю ненависть. Царна юкъахь гӀаьскхий боцучара и ненависть хир яц вайга. А гӀаьскхаш берш а уьш церан ненависть ю церан. ТӀаккха шай хӀора дийнахь шаьш бууш бу цара вовшен. Людоедаш бу уьш, да? На самом деле, не просто оборот слова. Бакъала шай бер а до, шай мар во, шай зуда йо, чу веана волу собутыльник во, иштта шай Ӏаш нах бу уьш. И ца дуьйцу кхара. ТӀаккха Кадыровна луьйш бац, йоӀ цӀера еддийра аьлла. Йоккха семейный трагеди ю иза. И йоӀ мила ю ца хаьа вайна. Цунна хӀун дина ца хаьа вайна. Даже хӀунда аьлча гӀаьскхий бу Ӏаш, оха хьо спасти йийр ю, хьан праваш чӀогӀа нарушать йо. Хьуна иштта цхьа ойла къиле лаьа, цизерг уза лаьа, къаркъа мала лаьа, лаьа, лаьа. Хьо юьйр ю аьлла цара. Туда-сюда, дера, хьо хьан йоккхур ю вай ойла, хьан йоккху. ТӀаккха цхьа егӀерчу меге, цхьа беспредел елеш. Иза ца хуьлу аьлла дац, иза ду вай. Это, ну, обычно къам ма дуй вай, массанхьа дерг ду. Цхьаццаволу дас харцо юьйцу, буьйхалш хуьлу, етта, етта, там, я не знаю, ойгӀаз къамелаш до. Всякое бывает, да, та йоӀан ца лаьа чохь Ӏе, например. Там, ну, любой хӀума хила йиш ю, чужая семья, потёмки. Вайн ца хаьа цига дерг. Ну, ас бохург, и совершеннолетний йолуш, хьан еачахьана, дуьнено кхайкха а еш, йовза а йовзуьйтуш, нохчий иштта людоедаш ву. И самое главное, ас и дийца долийчу хенахь, Радио Свобода дийца волуш ю иза. Так я делаю выводы, что Радио Свобода делает то, что выгодно русским. Только что ас вай бехдеш ду аьлла, ас и тема айо, сразу же цара ответную реакцию. И это делать никто не будет, а ас чӀогӀа гордиться а деш, чӀогӀа уважать деш хилла Радио Свобода ю еш. Иштта ду хьал вайн тӀехь латтеш дерг. Вайн тӀехь латтеш дерг. Вай дикареш ю аьлла гӀерта-кх. Вай дикареш ю аьлла гӀерта. Тут нечисто что-то, Бог призывает к чему-то. Совершенно верно. Срочно позвони в ФСБ, да он. Обязательно в ФСБ позвони. Расскажи им, сделай скриншот, запиши и скажи, что да, видео я могу тебе записать, чтобы ты мог передать им. Запишешь, Вася? А специально для тебя я запишу видео, чтобы ты передал его для ФСБ. Запишешь? Надо привлечь вам к ответственности, бо. Ты по-русски писать научись, к вам. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Так. А, что молчим, ты записывай. А, хорошо, я тогда по-русски скажу, потому что у меня стрим на чеченском. Передашь Кадырову тогда эту запись. Рамзан, я специально говорю на русском, что вот этот холоп понял. Я специально передаю тебе сообщение. К сожалению твоему, ты сейчас уже номер два, а сейчас уже Даудов номер один. Я вот через этого холопчика передаю тебе привет. И дай этому холопчику пендель один от меня, хорошо? Всё, вырубай. Артём Козленко. ФСБ за тобой следит. Ну, тебя наградил Бог фамилицей. Ты бессмертный, вот, да, я бессмертный. Шалом, Аслан, всё будет Ичкерия. Скажи им, собаки лают, караван идёт. Шалом, Ян. Да, совершенно верно. Как сказал Шамиль Басаев, поросята хрюкают, а джихад идёт, да. Нет у них никаких шансов против, как этого, Сеньки, как в фильме том, да, забыл имя его. Ответь, пожалуйста, в чём заключается твой эфир? Ты призываешь к чему-то? Да, я много раз говорил, я призываю к тому, чтобы фашистская русня была привлечена к ответственности за убийство и геноцид моего народа. Нормально? Устраивает тебя такой ответ? Ходорковский не чеченец, Бендербей. Ходорковский бич, холоп, который скоро или сядет в тюрьму, или же, скорее всего, сбежит. Еврей и чеченец — братья на века. Я не против, да он. Я не против, да. Ну чё, обломались? Когда был Советский Союз, для вас это тоже была оккупация Чечни? Шаурма, у тебя ник такой интересный. Оккупаци бен кхин хӀун хуьлуш ю иза? А? Вай тхо махкара даьхна, тхан латта хьа а лаьцна, тхо ша верг ве а хьаьжна, дац, Ӏаш долу шу фашистский русня, оккупаци бен кхин хӀун ю иза? 44-й годехь тхо махкара даьхна, тхо ша верг ве, Хьо хьойсан долу шу. Де докъан тӀе доьттийла шу. Шух теша веги, гӀаьскхи буьйцу шуна ас. Шух теша веги, шуна вахкавеллаги, шайн ден докъан тӀе доьттийла шу шадерш. Шайн ден докъан тӀе, цу гӀаьскхаша цхьана дийнахь гӀовтта дойла шу, аьнна, гӀовтта дойла. Дала мукъалахь дега дӀа ма деллийла шу. Жуьгташ тешам бехк бийр бу боху Константин Андрееву, типа, вайн тешам бехк бийр бу боху. Жуьгташ, если мы будем с ними дружить, это говорит русский бич, который четыре века уничтожает мой народ и хочет что-то на евреев сказать. Константин Андреев, ты бич имперский. Ты за нас не беспокойся, ты о себе подумай, понимаешь, о себе. Вам уже хана, вы уже приплыли. Сидит тут, он мне сказки рассказывает. Так. Дог до, и лайк шитте. Это, видимо, цхьана хӀуманна деш хир ду-кх цара. Хьовсал, шу дог ца догӀу лайк шитте YouTube чохь. А кхузахь цхьа охьахиъна, и цхьа ши бӀаьрг тӀебаьлла йолу и ситтеш шу. Шуна просто и лайк таӀе дог ца догӀу, например. Представьте, насколько цара болх бо, а вай хӀума ца до. Видишь же? Иштта ара ца далуш Ӏаш ду шу. Ой, Ӏехало бо. Ӏехало. И 0,5 боху куду би. Верный. 0,5 боху куду верный. Асан видел стрим Портника, он её уделал, вот с кем тебе надо сделать стрим. Он украинский журналист. Отлично знаю, Ян, с большим уважением отношусь к Портникову, к Виталию. И видел то видео, про которое вы говорите, да, абсолютно так. Там был ещё, по-моему, и этот, Фейкин тоже там был. Да, ну, он как есть сказал. Вообще, Портников молодец. Молодец вообще. И респектуха ему. И, кстати, он еврей по национальности. Да, он украинец, украинский журналист, но он еврей по национальности. Ва алейкум ассалам. Яс Хасавюрта то, Хасавюрта гӀилча тӀаккха 0,5 ватта ма ца деза, 0,5 гӀаьскхашна номер ма ю иза суьйлашна. Ахьа россиянин ву аьлла подтвердить ду-кх. Да, это правда. Да, Ян. Да, да, да. Тахана чу активный дац шу. Да, надо, ну, стрим с ним, с Портниковым, можно сделать, но вот мы единомышленники с ним по факту. А так, конечно же, было бы хорошо, если бы с ним наладить контакт, потому что Портников — это талантливый журналист и очень-очень нужный человек. И никогда не видел античеченской его какой-то истерии. Может, не всё я видел, наверное. А так нечему предъявить плохое этому человеку у меня. ХӀун хир ду аьлла хета хьуна Украинан долу хьолах, маца йист яла мега цунах? Ну, хьан хетарехь, шара, шина шара дадала мега Украинан долу хьал. Украина дерг дӀадаьлча, вай Нохчийчохь сразу хийцалур ду бохург тоже вилами на воде писано. Поэтому суна ца маца хир ду, молодец. Сиджен, хьан ца диллина хӀинца пока? Хьан тӀехь костюм ю оцу керста нахана. Хьан тӀехь костюм ю оцу керста нахана. Со ца кхета, хӀун керста, соьга луьйш ву? Соьга боху суна тӀехь костюм керста нахана. Суна ца хаьара хьан йина ю, может, бусалбачу наха йина хила мегара костюм, хьан ма ца хаьа, но и сен боху, суна какая разница? Причём здесь керста? Ас муьжги бу буьйцуш, гӀаьскхи, хьожа йогӀуш волу имперец ву ас вуьйцург. Ну, 0,5 гӀаьскхи бу ас хьоьца буьйцург, ахь суна керста буьйцу. Причём здесь керста нах? Дуьнен чохь дуккха керста нах бу, а гӀаьскхи цхьа дин долуш нах бац. А номер 5 гӀаьскхи номер юьйцу ас хьоьга. Ахь суна тӀера костюмий, керста нахий, цхьа шадолу чисто гӀаьскхаш дуьйцург дуьйцу, гӀаьскхи пропагандисташ дуьйцург. ГӀаьскхашна хӀума аьлча цара олу, ша волу керста саг, цхьаъш бу уьш, ша вега вийвис, как раз гӀаьскхашна дезарг, как раз дӀа а ловчу уьш. ТӀаккха вай шадерш керста нахана луьйш Ӏаш а дац, гӀаьскхаша вай дойа. Дац, вай латта оккупировать до. Вай керста цӀа дахийта мегаш ду-кх тӀаккха. Вай цӀа дахийта гӀерташ бара уьш. Кхузахь хьагуш йолу план муха яра хаьий шуна? Украине шаьш широкомасштабно тӀелатале гӀаьскхаш. Кхузахь вай религиозный фанатикаш бина, вай иштта представить дина дуьненна. Кхузахь юха теракташ йолийна. Юха цу юкъе цхьаъ-шиъ нохчий каравина. И теракташ еш волу. И под эту волну, о, ша вега опасный, депорт ян еза аьлла, нах аракхиссийта гӀерташ бара кхузара, гӀаьскхи. ГӀаьскхаш хьабаккхийтина, иштта шайн болх беш блогерш бара. Халитов, Абдурахманов, Билакиев, Закаев, шаберш а TikTok блогерш, YouTube блогерш бу уьш, дац. Кхиберш бу уьш цигахь, дац. Янгулбаевы, юха а чохь волу цхьаъ ву хӀинца, а чохь Италия Ӏаш цхьа. Цхьа тоже цхьа накъост ву, короче, цхьа Ӏарбочунах тера волуш. Иштта и хӀума дара цара деш дерг. И хӀума дара цара деш дерг. Иза чекх ца девлла церан. Чекх ца девлла. Делан къинхетамца вай кхузара доха ца ди. Доха а дина церан шайн лапай, шайн кара дӀакхачо гӀерташ дара уьш. Цунах гӀуллакх ца хилла. ТӀаккха юха сразу Украине как раз тӀом бан дӀадахийта дика дара вай. Иштта хӀума ду. Нет, красавчик вац со, верный. Со красавчик вац. Хьо ву гӀаьскхашца, со красавчик вац. Со просто гӀаьскхашца вац. Со самый простой, самый миска нохчий ву. Кхетий, самый пекъар ву со. Хьо ву гӀаьскхашца. Чу а веана, ас гӀаьскхашца берш дӀабийца волавелча, сразу хьайн 0,5 хӀоттийна Ӏаш волу хьо, хьо ву гӀаьскхашца. А со вац, красавчик вац. Просто цхьа плюс ду-кх сан, гӀаьскхашца вац-кх со. И цхьа плюс ду-кх сан, хьуна бакъдерг деза. Ну, не нравится им, правда. Ты это переживёшь. Да, Ян, я думаю, я справлюсь с этим. ГӀаьскхи агент чу а еана, соьга хьо хӀун дийца гӀерташ ву, бич. Хьо гӀаьскхашна тӀе болх беш, гӀаьскхи бич ма ю, хьо хӀун дийца гӀерташ ву соьга аьлла. ГӀаьскхашна шаьш болх беш, шуьца ас гӀиллакхаш, нохчийн гӀиллакхаш лелийр ду моьтту шуна аша? Лаьцна шу тхуна мотт бетташ, тхо сдавать деш, иноагенташ деш, тхан цӀера нах пытать беш, байа а бойуш, лелаш ма ду шу? А? Тхо шайца хир ду, шайца гӀиллакхехь хир ду моьтту шуна? Шу бичеш ю, шу гӀаьскхашна йохкаелла бичеш ю, кхетий шу, ши-кхо дош Ӏамий, шу нохчий яц, суьйлий, кхиболу къаьмнаш а цигахь, шу уьш ду, кхетий шу? Нохчий шу даларе, шу нохчашна бала, нохчашна къахетар дара шуна. А шу нохчаш дац, шу гӀаьскхаш ду. А 0,5 гича хиира суна, хьо гӀаьскхи бич юй. Кхин цхьа хӀума яц. Иштта хьал ду дуьйхьна. Иштта хӀума ду дуьйхьа. ХӀара аса и бохуш лаьтташ, акхара хӀиттайо шай и лайкаш, аша цхьаммо тӀе ца таӀайо, YouTube чохь со. Специально деш болх бу цара. Кхийди шу? Аша ца бо хӀара болх. ТӀе пӀелг тӀе таӀа бичахьана болуш бу шуна. Во, во, во. Ала, са ца беш, мел чӀогӀа болх бо цо. И важа, и цхьа гоьрг тӀе баьхка, ши бӀаьрг тӀе баьккхина йолу смайлик хӀиттеш ву иза. И хӀу ду цунна ца, цхьа гӀунаг хи ду-кх, ну, и хӀу ду ца, тахана чӀогӀа кӀезиг ю-кх вай просмотраш, и хӀу тахана нохчийн маттахь йолу дела хир ду вара. Ну, цхьа хӀумаш леладо хир ду-кх цара, дац. Къахьоьгу-м хаьа суна цара, вай совца дан гӀерташ. Цаьрга совцам лур дац вай. Делан къинхетамца. Дала мукъалахь. Мегар ду тӀаккха, дӀаерзайо аса юха тӀехь стрим. Шуна массарна Дела реза хуьлда, АллахӀ Дала сий дойла шу массеран нохчийн. ГӀаскхаш боцурш буй, гӀаскхашна бох ца луш берш буй, АллахӀ Дала сий дойла шу. Дала латтадойла шу шайн къомана, шайн семьяшна, шайн доьзалшна, шайн дена-нанна. АллахӀ Дала сий дойла шу. Дела реза хуьлда, Ламаназ, Дала дукха хьо а вагӀойла, массо а Дала дойла вай. Лом, хӀун ала гӀерташ ву? Хьан аьлла, собар деш ву со хӀинца, дӀа а ца йойуш. Аларна. Мегар ду тӀаккха. Ӏадика йойла, шуна массарна Дела реза хуьлда, марша Ӏойла, шадерг Ичкери хир ду, АллахӀ Дала и Америка латтайойла, и Россия эшая, и Америке барт беш. Господи, благослови Америку, дац. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.